Aha', sitongenna tanggal 6, ya. Tetapi iyaro abbilangenna bulan Zulhijjah itu kita mulai dari terbenamnya matahari. Jadi lette'ni essoe, mappammula muna matanna essoe langi. Jadi essoe engkani ri esso mapitu. Ya. Sininna malebbiku engka hadir, nah, iyana bulan Zulkaidah, ya, perlu ya parengngerangan lao ri mana. Iyanaritu siddi uleng iya engkae mancaji uleng iya engkae napilih Puang Allah Ta'ala pole ri eppae uleng. Ya. Mancaji uleng masero lebbi. Ya. Itellai Ashhurul Hurum. Ya, uleng masero lebbi. Nah, iyaro uleng masero lebbi e, iyanaritu eppa uleng, minha arba'atu hurum. Jadi engka eppa uleng napilih Puang Allah Ta'ala pole ri 12 uleng, nah, iyanaro itellai uleng masero lebbi. Ya, salasa mutawaliyatin, tellu iyaro uleng masero lebbi sitonra-tonra, sideppe-deppe. Ya, tegana Hijjah. Kemudian setelah Zulhijjah apa lagi? Al-Muharram. Ya, ero tellu sitonra-tonra. Kemudian siddi lo tungke, ya, Al-Fard, iyanaritu Rajab. Ya, pura toni biasa lai bahas ero, ero orang tama Ramalang. Ya. Jadi iya ulengnge, ya uleng masero lebbi. Ini lebih dulu daripada kemuliaan, ya, bulan Ramadan. Jadi ero uleng Ramalang turun mani tu akorangnge. Nappa ya menre onrona mancaji uleng kaminang malebbi nasaba akkui uleng Ramalang ripaturung akorang malebbi. Ya, tetapi jauh sebelum itu, iyaro uleng Ramalang tidak termasuk dalam keempat bulan haram, de natama. Ya, tapi napakkitotori Puang Allah Ta'ala, ya, siddi aga-aga, narekko melo pakalebbi, ya, agi-agi saja, passabarang, dibureng passabarang. Iyanaro napaturungi Puang Allah Ta'ala Korangnge ri uleng Ramalang, mancajini uleng kaminang malebbi, ya. Tetapi, ya, sebelumnya itu, ya, sebelum Islam, nah, iya eppae ulengnge, ya, memang sudah dihormati, ya, sehingga dikatakan bulan haram. Nah, iyanaro appammulangenna uleng mappammula Zulkaidah. Nah, iyana makkukue. Ya, Ashhurul Hajj, ya. Bulan-bulan haji, ya, uleng-ulenna haji. Tellu tu ulenna haji, Syawal, Zulkaidah dengan Zulhijjah. Miro tellumpulengnge dan puncaknya itu pada bulan Zulhijjah. Nah, narekko saliwenna ero, ya, itu namanya umrah. Ya, narekko misalnya tania uleng Syawal, tatteppa umrata, niaki mala umrah, jadi tidak bisa dikatakan sebagai umrah haji. Ya, tapi ini ro, namo to mala umrah, ya, uleng Syawal, tetapi de nato wokkopo, itu juga belum haji. Nah, tapi sementara umrah itu ya selain ketiga bulan ini. Nah, sininna tu malebbiku engka hadir. Tapi ada yang ingin saya sampaikan, ya. Jadi antara mitos dan fakta. Iyaro idi berkembang ke masyarakat e. Iyaro uleng Zulkaidah, ya uleng sakaka, uleng makerra. Ya, mega niniriwi. Itellai uleng macipi. Bahkan engka bali bolaku ero melo melli oto. Ya. Melo melli oto, nasa depa jo melli oto. Nasaba uleng cipi. Uleng Zulhijjah pi nasa matu, pura malleppa tauwe. Jadi maga na kira-kira ko mappakkiro bisnis e. Wedding di mabbalu, wedding di mangelli, hanya gara-gara ya, yangga i masalah. Makkeda uleng macipi, ya, de, nacipi to kan. Macipi makkeda, nacipi gare dua katoba. Ya. Uleng Syawal, katoba leppara Idul Fitri. Kemudian uleng Zulhijjah, ya, katoba leppara haji. Berarti nacipi dua katoba. Ya. Narekko ero melo yala dasar, makkeda nacipi dua katoba, sitongenna esso-essota tu, mappammula Sattu lettu Kamisi, nacipi tokki tu dua katoba. Apa pallawangenna Jumae na Jumaa. Jadi ko ero melo yala, dena masuk Zulkaidah, saya pernah memberikan sus cati itu sampai delapan pasang. Apa melo dicappu wettu aga senna? Ya, napoji tauwe. Melo ditama uleng cipi, jadi dicappu. Bahkan engka muaro botti essona Salasa, ya, tanggal 1 Zulkaidah, tetapi kawing soro mani asenna. Purani kawing yolona. Pokoknya mitau ladde je tauwe. Mitau ladde. Nah, Padahal sebenarnya ko meloki makkita, na iyana uleng Zulkaidah, onrong najokka tauwe luttu tanah Mekah. Bulan orang yang ditempati untuk berangkat ke tanah suci. Jadi, ero onrong ajokkangenna jamaah haji Indonesia itu dua gelombang. Mappammula tanggal 2 bulan 5, lettu tanggal 16 itu gelombang pertama. Langsung menuju Madinah. Kemudian tanggal 17 sampai tanggal 30 itu gelombang kedua. Ya, matteru Makkah. Nah, kira-kira narekko messo masalai tentu majai jokkang. Siaga tero pabbottingi ya jokkang. Isaungeng sunga. Ya, isalai aga-aga. Tapi ternyata najokka tau tana mapaccing, tana Makkah, sining malebbiku hadir. Berarti ya tidak ada, tidak masalah. Bahkan hari baik. Ya, bahkan ya kurangi sendiri pannessai makkada minha arba'atu hurum. Yang keeppa koro esso uleng malebbi, ya napilih Puang Allah Ta'ala. Ya pada to Puang Allah Ta'ala napilih pole ri tanana, ya engka yaseng tanah haram. Ya, inna, ya, tanah haram akko Mekah, ya, iyaro wilayahnya ro hanya beberapa kilometer, ero tanana de nawedding laiyuno olokolo'na, de nawedding lai aga asenna, taneng-tanenna laiyutang, laiyuno. Ya, itu saking mulianya. Bahkan appalanna pakkasiwiangnge kuro ipalleppi-leppi sampai 100.000 kali lipat. Ya, sebaliknya nigi-nigi tau mappegau anu maja, anu masalah, jangankan napegau, nappai nanawa-nawai. Ya, waman arada fihi bilhad, nigi-nigi tau nawa-nawai siddi pegau, maggau bawang, nusikhu bi azabin alim. Majeppunna meloki perasaiwi nasaba paccallang maraja. Ya. Nah, itu bulan haram, nah, tanah haram. Nah, itu juga berlaku di bulan haram. Jadi, kokko tanah Makkah, tanah haram asenna, itu si makkokkoe uttamaiwi uleng haram. Ya, yasengnge uleng haram, malebbi, ipakalebbi. Nah, inaro ku yuttamaini ulengnge, ya, yang pertama itu bahwa segala amal kebaikan, ya, sininna decengnge, pakkasiwiangnge, ipegau ri lalenna, ipalleppi-leppi appalanna. Lebih banyak daripada bulan-bulan yang lain. Jadi, tania tu bawa, Bapak Ibu, Ramalang ipalleppi-leppi appalangnge. Tania bawa Ramalang, ya, perlu tu mattonga-tonga pegau pakkasiwiang. Ya, tapi ada juga bulan haram. Ya. Bahkan ini lebih dulu, ya, lebih mariolo ni uleng Ramalang. Uleng Ramalang, ya, ipaturung mani akorang itu nappa mendapatkan kehormatan sebagai, ya, bulan termulia. Ya, tapi ini sudah ada sejak, ya, dahulu kala. Ya, sebelum Islam itu sudah dihormati. Nah, jadi narekko tamani, perlu ni pangattai, melo itu muttamai uleng malebbi. Ya, itamai di uleng masero lebbi, appalangnge ipalleppi-leppi. Nah, jadi perlu ya kata-katai, ipakalebbi nasaba ipamegaiwi pakkasiwiatta. Ya, napakalebbi Puang Allah Ta'ala. Nah, tentu narekko pegauki deceng, itu akan diberikan penghargaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, pada toha nangnge ko tanah Mekah, tanah malebbi, ya, palleppi-leppi appalangnge sampai 100.000 kali lipat. Ya. Bahkan, ya, iya uleng Zulkaidah pammulang. Jadi, iya uleng masero lebbi, lettu tellumpulang. Ya, Zulkaidah, Zulhijjah, kemudian aga tadi? Al-Muharram. Nah, jadi mappammulani, ya, ya ngattai, ya sadari, makkeda pegaukenna decengnge malleppi-leppi appalanna. Jadi, ring-ringengi aleta pamagai baca koratta, kalau perlui passidekkata, kalau perlui, ya, iringangi aleta mabbere jama, kemudian mappuasa, ya, termasuk, ya, afdalus saumi ba'da saumi Ramadan, ya, siyamullahi syahrul Muharram. Jadi sikanjak-kanjakna puasa sunnah itu, ya, puasa sunnah yang keri ri monrinna uleng Ramalang, yaitu puasa sunnah yang keri pegau ri lalenna bulan Muharram. Ya, bulan yang dimuliakan, ya, termasuk Zulkaidah iya dan, ya, empat, ya, tiga bulan yang lainnya. Nah, jadi tongangi rokko Syawal, suruh toki mappuasa sunnah, yang enneng essona, tetapi, ya, itu diperselisihkan ulama. Duami mazhab mengatakan itu sunnah. Bahkan ada dua mazhab yang lain mengatakan itu makruh. Nasaba ero makerroi naseng, nasaba koro wettue esso, ya, kita bergembira. Ya. Sininna tau malebbiku engka hadir. Tetapi bulan Muharram, nah, ini semua sepakat, itu diutamakan. Kemudian sininna tau malebbiku engka hadir, iye Zulkaidah pammulang. Ya, nanti berlanjut sampai bulan Zulhijjah. Ya. Jadi, ero Zulhijjah, ekkoniro monro puncakna ro pelaksanaan ibadah haji. Dan di situ, sebab mulai matu pertemuan bulan ke depan itu, kita sudah masuk bulan Zulhijjah. Sisa tellungesso mani kapang na woko po tau. Ri uleng Zulhijjah, ya, engka esso koro masero lebbi ladde. Ya, lebih baik dari hari-hari dalam sepanjang tahun itu. Ya, ada 10 hari utama. Ya, engka hadisna Nabitta makkeda, "Ma minal ayyami al a'malus shalih ahabbu ilallah minal ayyamil asyar." Degaga esso, ya, iyaro amala salewe maladde senna napoji Puang Allah Ta'ala pada-pada ri esso 10. Ya. Jadi, ko Ramalang engka yaseng malam ke 10 malam terakhir. Ya, tapi ternyata di bulan Zulhijjah, di bulan haram ini, ya, ada namanya 10 hari, ya, ada 10 hari. Ya, bukan 10 malam. Nah, tega na iyaro? Ya, dari tanggal 1 Zulhijjah, ya, sampai tanggal 9 Zulhijjah. Ya, itu adalah sampai 10 Zulhijjah, ya. Ya, itu adalah hari-hari utama. Ya. Jadi, ero napettunna napau Nabitta ero, ya, engka sahabat makkutana, makkeda, "Ero amalae narekko ipegau'i koro lebbi, masero lebbi naiya amala laingnge." Engka makkutana, "Walal jihadu fi sabilillah." Namoga ero amalae ipegau'i koro lebbi malebbi naiya tolo mammusu. Ya, berjihad. Iyanaro berjihad, iyanaro aga senna amala, ya, yang luar biasa karena kita mengorbankan bukan hanya harta tetapi jiwata. Ya, tolo mewe kapere misalnya. Ya, pada makkokkoe Palestina sibawa Israel mega tau, ya, melo berjihad koro. Ya, padahal, ya, detto na penting, maksudnya, mega mo jihad laingnge. Ya, lebih penting, lebih utama daripada itu, nasaba engka mato tau koro selleng lebih macawe koro. Ya, wedi. Ya, tentu, apa namanya, mega ladde, apa namanya, tantangan. Ya. Tetapi, ya, ero jihad e narekko yapperluangi, maka itu adalah ibadah yang paling utama. Jadi, makkutana sahabat e, makkeda namoga berjihad, nakala to ero amalae narekko ipegau'i 10, ya, pada 10 hari terbaik itu, makkeda walal jihad, namo mammusu nakala to lebbirenna. Nah, tega na ero esso ero, enaro nange hari 1 Zulhijjah sampai kepada tanggal 10 Zulhijjah. Ya, 10 Zulhijjah itu, ya, esso aga ero? Esso alleppeng, ya, alleppereng. Jadi, yolona ero, itu adalah hari-hari mulia. Dan 9 hari, ya, dari tanggal 1 sampai 9 itu sangat dianjurkan berpuasa. Ya, nasaba enaro amala puasae, enaro pakkasiwiang tiwiki mareppe ladde lao ri Puang Allah Ta'ala. Dena gaga amala, ya, pada-pada puasae natiwiki macawe ladde ko Puang Allah Ta'ala. Itona tu saba'na narekko ramalangngi, ya, magi na malomo maneng ipegau ero pakkasiwiangnge, itu barakka'na puasae. Sebab ko to mappuasa, ya, kita selalu merasa dijaga, ya, diawasi. Nah, gangkanna barakka'na puasae, malomo maneng ipegau. Ya, malomoki lo mattarawe, malomoki mangaji, malomoki massidekka. Nah, jadi, nah, inaro perlu ya parengngerang ero. Jadi aja lalo tapalabai matu sangadinna mappuasaki. Nah, narekko de pale narulle, ya, mappammula tanggal 1 Zulhijjah, ya, bisa kita pilih mulai dari tanggal 8, ya, hari Tarwiyah, ero masero lebbi itu. Ero hari Tarwiyah, ya, koro jokka jamaah haji lo Mina. Ya, tapi ko jamaah haji reguler itu langsung ke, apa namanya, langsung menuju ke Arafah. Itu Tarwiyah ri sesena sejarahna Pangulutta Nabi Ibrahim, ya, koro wettui mappikkiri-pikkiri, nasaba purai pitai dippi makkedai, ya, naparento ko Puang Allah Ta'ala gere anakmu. Enaro mappikkiri-pikkiri koro. Ya, Nah, kemudian nanti pada tanggal 9 Zulhijjah, ikkumiro nappai tellani hari Arafah. Ekkoniro monro najeppuini. Ya, natoddo pulini. Makkeda iyaro aga senna, nitai nippi adalah betul-betul dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga pada tanggal 10 Zulhijjah, ikkoniro monro nalaksanakan iyaro, ya, perintahna Puang Allah Ta'ala untuk gere anakna. Ya, dan itulah diabadikan setiap tahun dengan kita, apa namanya, melakukan ibadah kurban, makkaroba. Ya, sebagai, ya, pengganti, ya, dari perintah menyembelih manusia. Ya. Jadi, iyana sining malebbiku engka hadir. Jadi, narekko de' narulle mappammula tanggal 1, iyanaro tanggal 8. Hari tarwiyah senna. Kemudian, narekko de' pale narulle ro, ada satu hari itu yang utama sekali namanya, ya, Yaumu Arafah. Ya, makkeda hadisna Nabitta, ero Yaumu Arafah, appalanna, narekko to mappuasa kuro sining malebbiku engka hadir, yukaffarus sanatul madiyah, ya, naddampengiwi, nasussui Puang Allah Ta'ala dosata sitaung mappurang lebe'e. Kemudian, ya, wassanatul baqiyah, makkotoparo, ya, meloti Puang Allah Ta'ala maddampengi dosata sitaung mangoloe, jadi 2 taung. Ya, 2 taung ero natampu sining malebbiku engka hadir. Bahkan engka tau panrita, maga senna ero, pahangi makkeda ero yukaffirus sanatal madiyah wal baqiyah, naddampengi dosata mappura laloe sitaung makkotoparo sitaung mangoloe. Ya, makkeda itu berarti bahwa seakan-akan narekko to mappuasa koro, nawerekki harapang, yarega jaminang Puang Allah Ta'ala makkeda malampe sunge'e tuo mopa sitaung mangoloe. Nasaba narekko yaddampengi dosata sitaung mangoloe, berarti tuo mopi tu. Nasaba madosaki misalnya. Berarti ada harapan untuk masih hidup. Ya, meskipun katu makkeda, wah, berarti ko yaddampengi dosae sitaung mangoloe, geso bawani pegau dosa pale. Ya, tidak seperti itu. Maksudnya barakka'na ero narekko to mappuasa koro, ya, wedding jaji napatuo umurutta sitaung mangoloe Puang Allah Ta'ala, rigo engkana nalawaiki. Ya, ko mabbarakka ero puasae, nalawaiki, tallawaki untuk pegau dosa. Ya. Jadi ero luar biasa sining malebbiku engka hadir. Nah, jadi aja tapalaba ero. Dan sebelumnya itu, ya, iyana mappammulani Zulkaidah yang mulai ni latihan, sampai asanna mappuasa sunnah. Apa ero nangi masero lebbi asera essona. Nah, ero makanja mappammulani Senin Kamis togi. Ya, yarega engka mopa inreng puasata, puasa kalla. Ya, tala atau aja ni. Ya, insyaallah pada tanggal nanti puncaknya itu, hari-hari utama itu, 10 hari utama itu, koniro monro ipahadiri si suasana Ramalang. Ya, ko to misalnya to mappuasa atau misalnya masigitta kue meloi, ya, majelis taklimna rekeng meloi massiddi-siddi, ya, mappuasa nappa buka bersama, ya, makanja apa. Ya. Sampai tanggal 9 Zulhijjah atau tanggal 9 Zulhijjah. Nah, jadi iyaro nangnge sininna amala koro masero lebbi maneng. Jadi tania tu bawang tolloe Makkah mala haji yang mendapatkan keutamaan dari bulan haram. Ya, kokkoro tana malebbi itu sini narekko pole ye, ya, bulan-bulan haji ini, ya, kita juga berkesempatan untuk mendapatkan ibadah yang utama. Maka ada ustaz yang pernah bahas itu bahwa nasengngi namo haji, kan tadi itu sampai jihad itu lebih utama daripada, apa namanya, amal yang dilakukan pada, ya, bulan, apa namanya ini, pada 10, ya, awal 10 hari pertama dari bulan Zulhijjah. Bahkan ada yang mengatakan, namo haji. Jadi misalnya dia tello haji ini, tapi inaro ya tongang-tongangi koro, ya, artinya pahalanya. Ya, tidak berarti bahwa menggugurkan ibadah haji. Ya, tetap ibadah haji itu adalah kewajiban, tetapi setidaknya ada amalan, ada ibadah yang kita juga bisa mendapatkan, ya, keutamaan, kemuliaan yang kurang lebih, ya, kurang lebih pada nolonga pammakkai koro. Jadi ku pammakkai koro wokko po'ni, ya, mappammula lesa matanna essoe, lettu labu matanna essoe, massikkiri, mangaji, marello doang. Maka pada saat itu, ya, alangkah baiknya kita berpuasa. Ya, juga melakukan tafakkur, berzikir, berdoa, ya, sampai, ya, terbenam matahari atau buka. Nah, ya, mau narekko tanggal 10 ni Zulhijjah, ya, haram itu mappuasa. Kemudian tanggal 11, 12, lettu 13. Itu dikenal dengan nama hari tasyrik. Ya, hari tasyrik. Magi na itella hari tasyrik? Hari tasyrik itu berangkat dari kata syaraka. Syaraka itu, ya, apa namanya? Sinar matahari yang dipakai untuk mengeringkan daging-daging. Nasaba enaro, ya, mappammula 10 Zulhijjah, 11, 12, 13, ya, siaga essona, patangngesso. Ya. Di situlah kita dianjurkan melakukan ibadah kurban. Ya, jadi selain renangi puasa, ya, ada ibadah utama juga namanya kurban, makkaroba. Ya, mappammula tanggal 10, lettu tanggal 13. Iyanaro itellai tasyrik, nasaba ero riolo, iyanaro daging-daging karoba, de'pa gaga kulkas, ya, de'pa gaga kulkas riolo. Iyanaro lai taro, lai rakkoi, iyanaro nisala tasyrik, ya, disinari matahari, lai dendengi, ya, supaya tahang. Ya. Itona ro essoe haram hukumna tauwe mappuasa. Jadi nangnge asera essona tu mappuasa. Eppa essona ero de'na wedding, ya, to manre. Ya. Ayyamun nahar, hari apa namanya? Hari Lebaran itu, kemudian ditambah 3 hari di belakangnya. Ya, de'na wedding to manre. Dan ini lebih utama daripada, apa namanya? Ya, pada Lebaran Idul Fitri. Jadi tanggal 10 Zulhijjah, di samping nangnge to makkaroba, to malleppe. Ya, malleppeki, ya, pura malleppe, to makkaroba. Nah, inaro alleppereng karobae sitongenna narekko meloki mabbicara lebbireng, lebbi malebbi naiya alleppereng Idul Fitri. Ko Idul Fitri bonusna, de'na wedding mappuasa tauwe hanya tanggal 1 Syawal. Jadi tanggal 1 Syawal de'na wedding tu mappuasa. Haram. Tetapi tanggal 2 dan seterusnya, ko engka tau napoji mappuasa, tanggal 2 Syawal wedding mappuasa. Tapi ri uleng Zulhijjah, ya, tanggal 10 tu malleppe, makkeda melo mani ya, cina aja mappuasa ko tanggal 11. De'na wedding. Tania appala talolongeng, tapi dosa, nasaba haram. Itu adalah hari gembira, hari makan-makan, ya, hari tasyrik. Nah, jadi ini harus ini teman lebih kong hadir. Jadi kita ini persiapkan diri kita, kita akan memasuki, ya, bulan-bulan mulia, ya, 3 bulan berturut-turut dan dimulai pada bulan Zulkaidah. Nah, iyana tamai makkukue. Jadi persiapkan aleta ro, ipahangi, nennia, ya, kita berusaha bersungguh-sungguh. Aja ne palaba iro. Ya, sininna rangkaian amal ibadah di situ kita usahakan. Ya, termasuk ro makkaroba. Wita, karena sini sapi nih. Sudah ada pendaftaran satu sapi. Saya lihat di situ ada persiapan tiga. Nah, jadi tausahakangngi ero sunna malebbi ladde ero akkarobangnge, siddi tau ri lalenna siddi bola. Ya, siddi tau. Jadi narekko engkana siddi koro, nah, insya Allah lolongeng manenni appalang ero. Ya, bettuanna dia sudah mewakili. Ya, itu namanya, ya, sunnah, ya, sunnah kifayah. Ya, jadi tania fardu kifayah, sunnah. Kita siddi bola ala kulli ahlin. Ya, siddi tau. Ya, itu satu kali dalam 1 tahun. Tetapi sunnah ini ya, jadi sunnah lao tungkai, siddi tau makkenyawa, ya, sebelum mate, ya, nasseri pegau yasengnge makkaroba, ya, sibunga tuona. Jadi narekko engka tau, ya, macoani umuru'na de'pa nakkaroba wedding, nakkata-katai, nakkangkullei, ya, ero saisanna, waramparanna, ya, natabu, ya, assele'na napake makkaroba nasaba rugi ladde'i. Naseng Nabitta sunnah muakkad. Yasengnge sunnah muakkad, sunnah penting ladde. Ya, bahkan ada itu hadis, makkeda nigi-nigi tau masagena, ya, nalo malleppa, ya, aja umpalabai malleppa, aja umpalabai maddeppe, itu ancaman. Ero yasengnge masagena, ya, kira-kira engka saliwenna ero napake manre esso-esso, ya, monro bakko bangnge, atau, ya, nataro bawang ko tauwe, ero wedding sikira-kira ipake makkaroba, misalnya 2 juta, ero yaseng mampu. Jadi saliweng ipake mongkosoki keluargata, Ya, ipake esso-esso, engka dita monro 2 juta, berarti itu sudah dianggap mampu. Ya, ada juga yang mengatakan mampu itu, namo degaga dita yakkatenni wettu akkarobangnge, tapi engka wedding itajeng. Ya, engka ditajeng, engka jama-jamang, engka sele agaji. Ya, sekira-kira ero genna dipake makkaroba, maka itu dianggap mampu. Ya, bahkan ada ulama, ya, dari kalangan Hanafiyah, dari Imam Abu Hanifah, makkeda ero karobae tania sunnah, wajib. Ya, ada yang mengatakan wajib. Ero ukuran kemampuanna yasengnge wajib, yang penting kennai, aga senna, sipassekkereng. Jadi engka waramparanna nilainya 85 gram emas. Ya, 85 gram emas makkokkoe nasaba masuli ulaweng, ya. Sekitar 150 juta lah. Ya, engka dina monro bakko bangnge, ya, nataro koro. Berarti wajib itu. Ya, menurut Imam Abu Hanifah, bettuanna narekko wajib, madosai. Ya, nasaba ero karobae tania to sitongenna asenna asogireng, tapi engka mato tau biasa-biasa mi, tapi macenning atinna ri Puang Allah Taala. Ya, makkaroba nasaba ero tabayangkangngi. Ya, pangulutta Nabi Ibrahim, ya, anakna sendiri melo nakkaroba. Idi tania to anakta, tania to aleta. Ya, hanya saisanna mi waramparatta. Nah, sehingga ini, ya, rugi wi tau ya narekko de napigau ero pakkasiwiang. Nah, sininna malebbiku hadir. Itu di bulan Zulhijjah. Kemudian, ya, ero bulan mulia tidak hanya sampai di situ, itu mah terus berlanjut sampai bulan Al-Muharram. Nah, ero Muharram pada-pada to, ya, pada-pada to pahanna tauwe sibawa bulan Zulkaidah. Narekko nange nasengnge te bulan Zulkaidah itu leccipi, ya, lebih-lebih pa Muharram. Pena mega tau sali. Ya, apa koro, ya, mappammula nompori Muharram. Ya, padahal antara tiga bulan ini, bahkan dengan bulan Rajab itu sama-sama semuanya disebut bulan haram. Tapi kenapa perlakuannya tidak sama? Akko Zulhijjah, ini kamu puji. Monro te mappabbotting, monro mappabbotting tadi. Ya, mappammula, ya, 11 ompona, 12 ompona, nah, ini kan to mappabbotting. Iya pa matu napaja te mappabbotting narekko lettu si, ya, 30 ompona atau 29 ompona. Ya, tamai tanggal 1 Muharram, mappammula si te soro. Engka mo kawing koro Muharram, ero kawing soro si. Apa ya, biasa saya kawin di bulan Muharram. Tanggal 10 Muharram. Ngarang botting ka. Jadi waktu ero sempat Anre Gurutta pole Sengkang, ya, memberikan apresiasi kepada saya. Makkeda sukkuruki nangka tau mappagguru. Ya, moro waktu sempat mo kabicik ka. Makkeda, "Ya, aja na naseng kawing soro no." Ya, makkeda kae, aja na. Sempat ada itu yang begitu. Nah, tapi naro gurutta makkeda, "Ko iko nappegau itu, muniniriwi ero ulengnge, ya, berarti semua nanti orang juga akan begitu." Akhirnya, ya, berangkat dari situ, ya, saya melakukan perkawinan pada bulan Muharram. Dan alhamdulillah, ya, artinya, ya, tu salama-salama mo. Ya, padahal ero nang make tau, itau, ero ngarang gurutta ero pole Sengkang itu dia menyampaikan itu. Bakkero wettue saya kasih, apa namanya, kesempatan memberikan ceramah di tiga tempat. Ya, ku Timoreng, Yawo, nappa Kampong Lotang. Ya, jadi ero gurutta biasa, almarhum Kiai Haji Abu Nawas Bintang. Nah, sininna malebbiku hadir. Nah, di bulan Muharram, nah, di situ juga sunat si mappuasa tauwe. Dari 1 sampai 10 Muharram, bahkan seluruh bulan Muharram. Nappa ko siro engka si puncakna. Itellai hari ke-10 atau dikenal dengan istilah Asyura. Ya. Ero Asyura mabbettuangngi esso maseppulo, ya, hari ke-10. Nah, inaro masero lebbi mappuasa, nennia masero lebbi tauwe mappassagena. Ya, man wassa'a ala iyalihi yauma Asyura, nigi-nigi tau mappassagena ri esso maseppulo pole Muharram, wassa Allahu, ya, jami'i sanatihi. Majeppuna Puang Allah Ta'ala napassageni, ya, ero tauwe sitaung. Ya, jadi ero itu adalah keutamaan juga di situ. Ya, mappassagena aga, Ya, aga memberikan hadiah terbaik kepada keluarga. Ya, Anre Gurutta Mangkoso makkeda mappassagena terbaik adalah membelikan emas kepada keluarganya. Ya, melli ulaweng. Itu sidi biasa ko nurung dakwah sio. Jadi engka to mabbere, ya, asenna passero. Sangga-sangga. Engka to mabbere tania anu. Jadi iyana ko to pura bagi-bagi. Ya, jadi tania passero, pajero. Katero makkeda anu. Aja nana passero, nasa pajero. Ero bantu sannu-sannurang. Ya, sannu-sannurang, yasengnge sannu-sannurang. Ya, marillo duakki nasaba pangkaukang. Bettuanna ero mabbere nang, ero mappassagena ero tauwe. Massidakkai, sarekkuammengngi sagenangi ku Puang Allah Ta'ala, dalle'na ero sitaung mongoloe. Dan itu ternyata banyak ulama-ulama mengamalkan itu, termasuk di Mesir. Ya, banyak guru-guru kami di Mesir itu mengamalkan itu dan ternyata, ya, setiap tahunnya itu, ya, rezekinya berkembang dan diluaskan. Ya, bennengngi sala iro gaga, tentu mereka tidak akan melakukan itu terus-menerus. Nah, jadi iyana sining malebbiku engka hadir. Jadi keutamaan dari bulan-bulan haram yang dimulai dengan Zulkaidah, Zulhijjah, kemudian Al-Muharram. Kemudian fakta selanjutnya bahwa di bulan Muharram itu juga kita dilarang melakukan kemaksiatan. Narekko nangnge decengnge paleppi-leppi appalanna, sebalikna dosae, ya, kesalimang itu juga, ya, apa namanya, dipatgandakan azabnya. Nah, sehingga narekko yuttamaini ye uleng Muharram e, ya, bulan-bulan termasuk haram, ya, kita dianjurkan untuk manini, ya, ininiriwi, ilessi-lessiri jolo untuk pegau, ya, dosa. Nah, sining malebbiku engka hadir, ya, barangkali inilah yang saya sampaikan tentang, ya, keutamaan Zulkaidah dan bulan-bulan Muharram, bulan-bulan haram setelahnya, yaitu Zulhijjah, kemudian Al-Muharram. Saya kira sekian yang bisa saya sampaikan. Ya, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ke kami lo makkutana.